Tùng một căn Vetica Serai. លោកបណ្ឌិតកែមលីកើតនៅថ្ងៃទី16ខែតុលាឆ្នាំ1996លោកបណ្ឌិតជាអ្នកស្រាវជ្រាវការអភិវឌ្ឍសង្គមនិងត្រូវបានគេផ្ដល់រហស្សនាមថាជាអ្នកវិភាគនយោបាយឯករាជ្យនៅកម្ពុជា លោកត្រូវបានឃាតករបាញ់សម្លាប់ចំនួន3គ្រាប់នៅក្នុងស្តាមាតរបស់ស្ថានីយ៍ចាក់សាំងកាតិចនៅស្តុកបូកូឃាតកម្មនេះបានបង្កភាពភ័យផ្អើលចំពោះប្រជាជនខ្មែរទូទាំងពិភពលោកគូរំលឹកផងដែរថាការស្លាប់របស់លោកបណ្ឌិតកែមលីនៅក្រោយពេលដែលគាត់បានវិភាគអំពីចំនួនរបស់ក្រុមគ្រួសារត្រកូលហ៊ុនបាន3ថ្ងៃតែប៉ុណ្ណោះជាការកត់សម្គាល់បន្ថែមទៀតលោកបណ្ឌិតកែមលី គឺជាមនុស្សតែម្នាក់គត់ដែលហ៊ានយាយអំពីស្ថានភាពនយោបាយនៅកម្ពុជារួមទាំងអំពើពុករលួយដោយមិនមានការខ្លាចរអាបើទោះបីជាលោកដឹងខ្លួនថាអាចប្រឈមនឹងការស្លាប់ឬជាប់ពន្ធនាគារមកដកត្រង់ចំណុចនេះមានសំណួរជាច្រើនដែលនៅតែមានមន្ទិលពួកគេសួរថាតើនរណាជាអ្នកសម្លាប់លោកបណ្ឌិតកែមលីបើយោងតាមតុលាការស្លាដំបូងរាជធានីភ្នំពេញដែលបានចេញសាលក្រម កាត់ទោសបុគ្គលម្នាក់ដែលអះអាងថាមានឈ្មោះជួបសម្លាប់ជាអ្នកប្រព្រឹត្តអំពើឃាតកម្មនេះប៉ុន្តែបើទោះបីជាបែបនេះក៏ដោយមហាជននៅតែមិនឯកភាពចំពោះសារក្រមនេះឡើយពីព្រោះវានៅមានរឿងស្មុគស្មាញដែលមិនស៊ីចង្វាក់គ្នាជាច្រើនទៀតពួកគាត់មានការសង្ស័យថាអ្នកដែលសម្លាប់និងអ្នកដែលនៅពីក្រោយអាចមិនមែនបុគ្គលឈ្មោះជួបសម្លាប់នេះឡើយឬម្យ៉ាងទៀតអ្នកដែលអាចសម្លាប់លោកបណ្ឌិតកែមលី គឺជាអ្នកដែលទទួលផលប៉ះពាល់អំពីការវិភាគនិងការនិយាយការពិតរបស់គាត់នៅក្រៅការស្លាប់របស់លោកបណ្ឌិតកែមលីនៅមានរឿងជាច្រើនទៀតដែលបាននឹងកំពុងកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សធ្ងន់ធ្ងរការបំផ្លិចបំផ្លាញលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យរួមទាំងការប្រើប្រាស់តុលាការជាឧបករណ៍ដើម្បីបង្ក្រាបសម្លេងជំទាស់ជាក់ស្ដែងនេះយុវជនមានដាធម្មជាតិចំនួន 10 នាក់ត្រូវបានតុលាការសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញចេញសាលក្រមកាត់ទោសឲ្យពួកគាត់ជាប់ពន្ធនាគារពី6ទៅ8ឆ្នាំក្រោមបទចោតបង្កភាពញុះញង់និងប្រមាថព្រះមហាក្សត្រចំពោះរឿងនេះមហាជនក៏មិនតិចដែរដែលបានចេញមុខឆ្លើយតបក៏ដូចជាថ្កោលទោសចំពោះសាលក្រមសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញនេះនៅអំឡុងពេលនេះប្រសិនបើលោកបណ្ឌិតមានជីវិត លោកបណ្ឌិតប្រកាសជាបានលឺពាក្យដែលពេញនិយមជាងគេគឺយុតិធធម៌បានស្លាប់ហើយការពិតណាស់យុតិធធម៌ពុំមានទៀតឡើយនៅកម្ពុជាក្រោមការដឹកនាំរបស់ក្រុមគ្រួសារតកូលហ៊ុនពីព្រោះលោកហ៊ុនសែនបានបញ្ញាចិត្តរួចហើយថាបើទោះបីក្នុងតម្លៃណាក៏ដោយលោកនៅតែឈរការពារអំណាចក្រុមគ្រួសារតកូលហ៊ុនឲ្យខាងតែបានបើទោះបីជាទង្វើនោះជាការបំពានសិទ្ធិមនុស្សធ្ងន់ធ្ងរបែបណាក៏ដោយ
លោកនៅតែប្រព្រឹត្តដោយមិនមានការខ្មាស់អៀនឬខ្លាចរអាអំពីការរិះគន់អំពីមហាជនជាតិអន្តរជាតិដែរជាចុងក្រោយនេះយើងខ្ញុំជាយុវជនចលនាប្រជាធិបតេយ្យរួមរងជាតិដែលកំពុងរស់នៅកូរ៉េខាងត្បូងបដិញ្ញាដើរតាមគន្លងលោកបដិទ្ធកែមលីនិងខំរិះរកគ្រប់មធ្យោបាយសពបែបយ៉ាងដើម្បីជំរុញឲ្យមានការគោរពសិទ្ធិមនុស្សការអនុវត្តលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យស្របតាមការចង់បានរបស់លោកបដិទ្ធកាលពីលោកបដិទ្ធនៅមានជីវិតយើងខ្ញុំសូមអំពាវនាវដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់ស្រទាប់វណ្ណៈដែលរស់នៅគ្រប់ទិសទីមេត្តាចូលរួមដើម្បីស្វែងរកយុត្តិធម៌ជូនមនុស្សកាមលីនិងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងមូលយុត្តិធម៌កម្ពុជាអាចនឹងមានបានដរាបណាមានការផ្លាស់ប្តូររបបត្រកូលហ៊ុនចេញពីកម្ពុជាហើយការផ្លាស់ប្តូររបបត្រកូលហ៊ុនអាចធ្វើទៅបានគឺលុះត្រាតែប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលនៅក្នុងនិងក្រៅស្រុកមានការរួបរួមគ្នាជាធ្លុងមួយរួចរើបំរាស់ចេញពីរបបនេះតាមមជ្ឈបាយផ្សេងផ្សេងដែលប្រទេសមួយចំនួនបានអនុវត្តកន្លងមកដូចជាប្រទេសឥណ្ឌាលោកមហាត្មាគន្ធីបានដឹកនាំចលនាសច្ចគ្រឹះដើម្បីរើបំរាស់ចេញពីរបបអាណានិគមអង់គ្លេសប្រទេសហ្វីលីពីនរើបំរាស់ចេញពីរបបផ្ដាច់ការលោកហ្វេរណង់ម៉ាកូសជាក់ស្ដែងប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងនៅអំឡុងឆ្នាំ1985ក៏មានការរើបំរាស់ខ្លាំងក្លាមួយផងដែរគឺជាចលនាឬបំរាស់ចេញពីរបបយោធានិយមដែលដឹកនាំដោយលោកឈុនដូហ្វាន់យើងខ្ញុំនៅតែមានសង្ឃឹមយ៉ាងមុតមាំថាប្រទេសកម្ពុជាអាចនឹងមានលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិងការអភិវឌ្ឍដល់ពេញលេញជូនប្រជាពលរដ្ឋថ្ងៃអនាគតខាងមុខសូមជួយពោឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរជាពិសេសយុវជនចូលរួមថ្ងៃនេះសូមជួបតែពុទ្ធពរ4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកំបីគ្លៀងគ្លៀតឡើយសូមអរគុណតែសូមអរគុណចំពោះការតាមដាននិងទស្សនាស្ដាប់វីដេអូយ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់មុននឹងយើងចាប់ផ្ដើមទៅបកស្រាយអំពីប្រធានបទយើងថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនជនរួមជាតិដែលកំពុងទស្សនានិងវាគ្មិនយើងទាំង3ស្មឹងស្មាតរយៈពេល5នាទីដើម្បីគោរពដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធលោកបណ្ឌិតកាមលី5វិនាទីចា5វិនាទីចាសូមចាប់ផ្ដើមចាសូមអរគុណមកពីស្ដាប់វីដេអូរបស់នៅកូរ៉េបានធ្វើឡើងគឺពិតជាមានអារម្មណ៍ក្តុកក្តួលនិងនឹកដល់វីរភាពរបស់លោកបណ្ឌិតកែមលីកាន់តែខ្លាំងឥឡូវនេះយើងមុននឹងចូលដល់កម្មវិធីនៃប្រធានបទយើងខ្ញុំឃើញថានៅប្រទេសកូរ៉េនិងប្រទេសជប៉ុនថ្ងៃនេះបានប្រារព្ធពិធីរំលឹកខួបនៃការបាញ់សម្លាប់លោកបណ្ឌិតកែមលីរយៈដែលជាឆ្នាំទី8ហើយដែលយើងមិនទាន់រកពលិយុទ្ធធម៌បានសម្រាប់គាត់ទៀតខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនវាគ្មិនទាំង3នឹងអាចបង្ហាញអំពីទិន្នភាពនៃការចូលរួមនៅក្នុងការប្រារព្ធពិធីនៅប្រទេសកូរ៉េបាននេះសូមផ្ដល់ឱកាសទៅឲ្យវណ្ឌីមុនអរគុណជាបឋមសូមក្រាបថ្វាយបង្គំក៏ដូចជាជំរាបសួរដល់ជនរួមជាតិខ្មែរនិងជំរាបសួរបងបងដែលនៅក្នុងបទបផ្សាយនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថានៅថ្ងៃទី14ខែកក្កដាឆ្នាំ2024នេះយុវជនចលនាប្រជាធិបតេយ្យរួមរងជាតិនៅប្រទេសកូរ៉េខាងត្បូងបានមុំមតិគ្នាប្ររពកម្មវិធីរំលឹកវីរភាពលោកបណ្ឌិតកែមលីអស់រយៈពេល8ឆ្នាំដែលលោកបានបាត់បង់ជីវិតទៅក្តីក៏ប៉ុន្តែពួកយើងនៅតែចងចាំនៅតែបន្តនៅបេសកកម្មក៏ដូចជាអ្វីដែលលោកបណ្ឌិតកែមលីបានធ្វើកាលពីគាត់នៅមានជីវិតនេះគឺជាអ្វីដែលយុវជនបានធ្វើហើយយើងឃើញថាទោះបីជាកម្មវិធីដែលយើងប្រព្រឹត្តនៅទីលានប្រជាធិបតេយ្យនៅទីក្រុងខ្វាងជូនេះវាមានបញ្ហាបន្តិចបន្តួចដោយសារតែមានភ្លៀងធ្លាក់ក៏ប៉ុន្តែបើទោះបីជាអញ្ចឹងក៏ដោយមិនមែនជាឧបសគ្គធំសម្រាប់យុវជនទេយុវជននៅតែក្រាញរនៀលនៅតែបន្តធ្វើសកម្មភាពទៅតាមការរៀបចំរហូតដល់ចប់កម្មវិធីហើយអ្វីជាការចង់បានរបស់យើងទន្ទឹមនឹងការរំលឹកនៅវីរភាពលោកបណ្ឌិតកែមលីយើងក៏បានផ្ដល់ជាព័ត៌មានទៅកាន់មហាជនជាពិសេសជនបរទេសដែលនៅក្នុងទីក្រុងខ្វាងជូនឹងឲ្យបានដឹងថានៅកម្ពុជាយុត្តិធម៌គឺបានស្លាប់ហើយយើងមិនអាច
សង្ឃឹមថាមានយុត្តិធម៌ឡើយចំពោះករណីនយោបាយឬក៏អ្នកនយោបាយអ្នករិះគន់អំពីសង្គមដែលហ៊ាននិយាយអំពីការពិតដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់ផលប្រយោជន៍ពួកមេដឹកនាំនៅទីក្រុងភ្នំពេញហ្នឹងគឺយុត្តិធម៌សម្រាប់គាត់គឺគ្មានទេអញ្ចឹងបានជាយើងចង់ប្រាប់ទៅកាន់មហាជនក៏ដូចជាយើងចង់ស្កឹះឲ្យយុវជនខ្មែរនៅគ្រប់ទិសទីហ្នឹងគាត់បានដឹងថាការពិតអត់មានទេយុត្តិធម៌តើអត់មានយុត្តិធម៌សួរតែយើងអាចរស់បានដោយរបៀបណាមនុស្សយើងមិនមែនជាសត្វទេសត្វគឺអត់ត្រូវការយុត្តិធម៌ទេសត្វត្រូវការតែហូបឆ្អែតក្ពះវាត្រូវការតែស៊ីមកឆ្អែតក្ពះហើយវាដេកវារួមភេទទៅតាមសភាវគតិរបស់វាក៏ប៉ុន្តែមនុស្សបើអត់មានយុត្តិធម៌តើយើងរស់នៅដោយរបៀបណាជិបបើអ្នកដែលមានអំណាចអ្នកដែលមានបុណ្យស័ក្តិគេរំលោភបំពានយើងជិះជាន់យើងគ្រប់សពបែបយ៉ាងតើយើងទាមទារយុត្តិធម៌តើយើងទាមទារការពិតយើងចង់ឲ្យមានដំណោះស្រាយយ៉ាងដូចម្តេចបើក្នុងសង្គមមួយអត់មានយុត្តិធម៌អញ្ចឹងជំហានដំបូងនេះគឺយើងគ្រាន់តែចង់ប្រាប់ថាយុត្តិធម៌បានស្លាប់ហើយក៏ដូចជាយើងរំលឹកអំពីវីរភាពនិងកន្លងនៃការដើររបស់យុវជនចលនាមេដាធម្មជាតិផងដែរពួកគាត់បានធ្វើត្រូវណាស់ហើយពួកយើងបានធ្វើនៅទស្សនភាពប្រហាក់ប្រហែលឬក៏ថាស្ទើរតែដូចទាំងស្រុងជាមួយនឹងយុវជនចលនាមេដាធម្មជាតិដែលគាត់បានធ្វើសកម្មភាពនៅទីក្រុងភ្នំពេញនេះគឺចង់បង្ហាញថាយើងគោរពនៅវីរភាពរបស់ពួកគាត់ក៏ដូចជាការគោរពនៅវិញ្ញាណក្ខន្ធរបស់លោកបណ្ឌិតកែមលីដូចគ្នាបាទស្វាគមន៍លេងចាអរគុណលោកម៉ាត់មនីដែលបានបង្ហាញអំពីទិដ្ឋភាពនៅប្រទេសកូរ៉េដែលបានធ្វើប្រពិធីរំលឹកខួបលោកបណ្ឌិតកែមលីយើងឃើញតាមកម្រងរូបភាពហ្នឹងគឺមានភ្លៀងធ្លាក់ទៀតក៏ប៉ុន្តែភ្លៀងធ្លាក់ខ្លាំងយ៉ាងណាក៏ដោយមិនស្មើនឹងទឹកចិត្តដ៏ខ្លាំងក្លារបស់យុវជននៅក្នុងប្រទេសកូរ៉េដែលតស៊ូនឹងប្រពិធីរហូតដល់បានជោគជ័យឥឡូវនេះងាកមកប្រទេសជប៉ុនវិញខ្ញុំចង់ឲ្យបងវណ្ណាតាបងវណ្ណាសំទោបងវណ្ណាតាអាចបង្ហាញពីទិដ្ឋភាពនៅក្នុងប្រទេសជប៉ុនតើមានអ្នកចូលរួមប្រមាណអ្នកហើយកម្មវិធីរលូនបានកម្រិតណាដែរបងចា៎ជាដំបូងសូមជម្រាបសួរទស្សនិកជនដែលបានតាមដានផេកវិរៈភាពសំនឹងស៊ីហើយនឹងវាមិនដែរនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយរបស់គ្នាផងបាទដូចគ្នានឹងប្រទេសកូរ៉េដែរនៅថ្ងៃទី14ខែកក្កដាឆ្នាំ2024នេះគឺជាខួប8ឆ្នាំនៃការស្លាប់នៃវីរជនរបស់យើងដែលគាត់ហ៊ាននិយាយការពិតគឺលោកបណ្ឌិតកែមលីហើយទន្ទឹមនឹងពេលធ្វើខួបរបស់លោកបណ្ឌិតកែមលីនេះក៏យើងឆ្លៀតប្រមូលវីរជនស្នេហាជាតិយើងនៅការពារបរិស្ថានការពារពលករហើយនឹងវីរនារីសិល្បៈរបស់យើងម្នាក់ដែរដែលគាត់ស្លាប់ទៅមិនទាន់ទទួលបានយុត្តិធម៌ទាំងអស់គ្នាហើយកន្លងមកយើងគេឃើញថាឲ្យទៅធ្វើកម្មជនដល់ការពារប្រទេសការពារសិទ្ធិមនុស្សហើយនឹងអ្នកដែលស្រឡាញ់ជាតិគឺត្រូវបានស្លាប់ហើយរកយុត្តិធម៌ឲ្យគាត់មិនទាន់ឃើញទេគឺយុត្តិធម៌របស់គាត់នៅទីងងឹតនៅឡើយហើយយើងធ្វើថ្ងៃនេះគឺទទួលបានជោគជ័យមែនតើព្រោះមានយុវជនចូលរួមច្រើននៅប្រទេសជប៉ុននេះគឺប្រមាណជា70ទៅ80នាក់ដែរដែលគាត់ជារលឹកមើលឃើញស្ថានភាពប្រទេសខ្មែរយើងហ្នឹងវាធ្លាក់ដល់ដាបដល់កម្រិតមួយដែលគួរឲ្យព្រួយបារម្ភហើយអញ្ចឹងកន្លងមកនេះគឺសង្កេតឃើញថាអ្នកចាស់ក៏ធ្វើអ្នកថ្មីក៏គាត់ចេះតែកើតឡើងមកវាផ្ទុយទៅនឹងអ្វីដែលរដ្ឋាភិបាលក្រុងភ្នំពេញគាត់ធ្វើបាបធ្វើទុកបុកម្នេញចាប់ចងដូចថ្មីថ្មីហ្នឹងគឺគាត់ចាប់ក្រមមេដាធម្មជាតិហ្នឹងគឺគាត់ចាប់ដើម្បីអីគឺគាត់ចាប់ដើម្បីគំរាមកុំឲ្យប្រជាជនឬក៏យុវជនយើងហ្នឹងហ៊ានធ្វើសកម្មភាពការពារសិទ្ធិការពារប្រៃឈើយើងដើម្បីជាការបង្ក្រាបឲ្យខ្លាចប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញប្រជាជនខ្មែរយើងគឺអត់ខ្លាចទេបង្កើនការចូលរួមកាន់តែខ្លាំងនិយាយកាន់តែផុសផុលជាងមុនហើយនឹងមានស្មារតីរឹងមាំជាងមុនទៅទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ក្រមដឹកនាំរបបផ្ដាច់ការរាល់ថ្ងៃគាត់កំពុងទៅដើរទៅរកផ្លូវតល់ហើយនៅពេលដែលមានការគៀបសង្កត់កាន់តែខ្លាំងទីហ្នឹងហើយគឺមានការរឿងបំរាស់ហើយมันយូរมันឆាប់ទេយើងនឹងទទួលបានជោគជ័យដែលថាតើ
របបមួយចិត្តដួលរលំគឺគាត់ចាប់ផ្ដើមរដ្ឋត្បិតប្រជាជនគាត់ខ្លាចប្រជាជនខ្លាចការពិតអញ្ចឹងឲ្យតែអ្នកណាហ៊ាននិយាយការពិតគឺគាត់ត្រូវតែគំរាមចាប់ដាក់គុកឬក៏អាចមានបញ្ហាដល់ជីវិតប៉ុន្តែគាត់អត់គិតថានៅពេលដែលគាត់ធ្វើបាបគេធ្វើបាបជនរងគ្រោះឪពុកម្ដាយគេមានចិត្តស្រឡាញ់កូនគេហើយជាតិគេទាំងអស់គ្នាគឺគេត្រូវតែរើហើយគេមិនសុខចិត្តឲ្យគាត់ទៅធ្វើអ្វីតាមតែចិត្តរបស់គាត់ទេអញ្ចឹងខ្ញុំសំណូមពរថានេះគឺជាគំរូវីរភាពរបស់លោកបណ្ឌិតកែមលីក៏ដូចជាគំរូវីរភាពរបស់ក្រមមេដាធម្មជាតិដែរដែលគាត់ធ្វើមកសំដាយឲ្យចេញថាគាត់ហ៊ានពលីគាត់ហ៊ានធ្វើអ្វីគ្រប់បែបយ៉ាងដើម្បីឲ្យប្រទេសជាតិយើងមានការស្ដារឡើងវិញហើយនឹងឲ្យមានប្រជាធិបតេយ្យពិតប្រាកដអញ្ចឹងគាត់ទុកចិត្តលះបង់គេហៅថាភាពយុវវ័យរបស់គាត់អ្នកទាំង5ហ្នឹងគឺគាត់នៅក្មេងណាគាត់ត្រូវការស្រូបយកចំណេះដឹងត្រូវការរកស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតកសាងគ្រួសារដើម្បីឲ្យប្រទេសយើងហ្នឹងវាមានការអភិវឌ្ឍតទៅមុខទៀតប៉ុន្តែរបបលោកហ៊ុនសែនលោកហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងគឺគាត់អត់គិតទេថាតែយុវជនទាំងអស់ហ្នឹងគាត់ធ្វើដើម្បីជាតិឬក៏ធ្វើដើម្បីខ្លួនឯងគាត់មិនមែនធ្វើដើម្បីខ្លួនឯងទេគាត់ពលីសពបែបយ៉ាងតាំងពីអវ័យនេះគឺវ័យសិក្សាវ័យរកការងារធ្វើវ័យមានគូសករដើម្បីឲ្យក្រុមគ្រួសារនឹងគាត់រីកចម្រើនក៏ដូចប្រទេសជារីកចម្រើនប៉ុន្តែទោះថាម៉េចបានគាត់ហ៊ានលះបង់គឺគាត់មើលឃើញថាបើគាត់មិនធ្វើប្រទេសយើងនឹងធ្លាក់ទៅដល់ចំណុចណាអញ្ចឹងគាត់ហ៊ានលះបង់តស៊ូដើម្បីឲ្យប្រទេសយើងនឹងវាល្អប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញគឺលោកហ៊ុនសែនលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងគឺគាត់ចាប់ពួកគាត់ដាក់គុកតាំងតែគាត់ការពារសម្បត្តិធម្មជាតិសម្រាប់ប្រជាជនទូទៅសម្រាប់កម្ពុជាចាខ្ញុំទៅកន្លែងហ្នឹងក៏ខ្ញុំថាឲ្យប្រជាជនខ្មែរយើងតស៊ូទាំងអស់គ្នានៅពេលដែលយើងហ៊ាននិយាយការពិតទាំងអស់គ្នារបបហ៊ុនសែននឹងខ្លាចយើងទាំងអស់គ្នាបើយើងនិយាយតែ 4-5 នាក់គេអាចធ្វើទុកបុកម្នេញយើងបានគេអាចចាប់យើងដាក់គុកបានគេអាចសម្លាប់យើងបានប៉ុន្តែបើប្រជាជន16 17លាននាក់ងើបទាំងអស់គ្នាបើយុត្តិធម៌នៅតុលាការអត់មានយើងយកយុត្តិធម៌របស់ប្រជាជនព្រោះយើងគិតមើលពីប្រវត្តិសាស្ត្រដើមឡើយតុលាការអត់មានទេយើងកកើតមនុស្សមកគឺអ្នកធំធ្វើបាបអ្នកតូចអាហ្នឹងលក្ខណៈកសម្ព័ន្ធណាប៉ុន្តែមនុស្សពីបួតយូរទៅមានការគិតចឹងដឹងយូរទៅគេចាប់ផ្ដើមមានក្រឹតក្រមមួយក្រឹតក្រមមួយថាម៉េចអញ្ចឹងមនុស្សដល់ពេលដល់បំពេញគេធ្វើឲ្យគេម្នាក់ទៀតដល់ខ្សោយជាងនៅរងទុកទោសអីមួយអញ្ចឹងមុនដបងតឡាការគឺគេកាត់ក្តីគឺគេកាត់ក្តីទៅតាមមតិភាគច្រើននៅក្នុងក្រមកលសម្ព័ន្ធហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាតឡាការមិនដំបងគឺអត់មានចែងច្បាប់ចែងអីទេគឺចែងតាមដូចធម៌ប្រពុតអញ្ចឹងណានៅពេលដែលយើងធ្វើបទល្មើសអីមួយដែលខុសប្រជាពីសង្គមដ៏តូចហ្នឹងគេយកតឡាការមនុស្សមកវិនិច្ឆ័យថាបុគ្គលហ្នឹងយើងត្រូវធ្វើមិនចំពោះគាត់ព្រោះកាលហ្នឹងគឺគេអត់ទាន់មានច្បាប់ចែងទេពិភពលោកអត់ទាន់មានច្បាប់ចែងអញ្ចឹងគេយកសុភវគតិដែលគិតត្រូវយកទៅកាត់ទោសមនុស្សដែលធ្វើប្រព្រឹត្តខុសអញ្ចឹងផ្ទុយមកវិញបើប្រទេសខ្មែរតុលាការគឺជាតុលាការអយងតុលាការគ្មានវិជ្ជាជីវៈរៀនអស់តែលំភៅទៅរៀនដល់ប្រទេសគេកាត់ក្តីបង្កើតទេអញ្ចឹងឲ្យវិជ្ជាជីវៈកាត់ក្តីម្ដងចាប៉ិតណាស់លោកបាទបាទហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយតែធ្វើឲ្យយុវជននៅប្រទេសជប៉ុនហ្នឹងគឺគាត់ចូលរួមកាន់តែច្រើនពីកម្មវិធីមួយទៅកម្មវិធីមួយបើតាមខ្ញុំសង្កេតមើលទៅគឺថាយុវជននៅប្រទេសកូរ៉េហ្នឹងគឺមានការស្ទុះឡើងខ្លាំងមែនទែនដោយសារតែពួកគាត់ឃើញអំពីការឈឺចាប់នៅក្នុងប្រទេសតែពួកគាត់ងើបតស៊ូងើបចូលរួមនៅគ្រប់កម្មវិធីដែលអ្នកប្រជាធិបតេយ្យបានរៀបចំនៅក្រៅប្រទេសឥឡូវនេះងាកមកបងមូរីវិញដោយសារតែនៅក្នុងប្រទេសជប៉ុនដូចគ្នាជាមួយនឹងបងវណ្ណៈប៉ុន្តែខ្ញុំសង្កេតឃើញថានៅក្នុងកម្មវិធីប្រពៃធីហ្នឹងពួកយើងដែលជាយុវជនហ្នឹងមានសរសេរពាក្យថាយុត្តិធម៌នៅកម្ពុជាស្លាប់ហើយតើបងអាចបកស្រាយនៅសំណេរនេះបានទេបងហេតុអីយើងសរសេរអំពីពាក្យថាយុត្តិធម៌នៅកម្ពុជាបានស្លាប់ហើយបង
Slide top nung some new die bones ray one night band so ta you the toilet band slap you could tap bomb on jump lining bomb on the arcnic arch like bandai or young mercury slap high ta rotting the knows and comb by young the knob potato by young tying tie wrong the people to talk good at you the toss and comb at you the toll crook no tickle line that cat mean chumpo net die cray crawl net die mean admin of night net the toad tie net die or tossu chumpo pine has and comb got doji net die or admin of night no clung to not net me and jam. Good net die or toad tip cray crawl jungana jung banji poke one the say that that tie you would you the toad or ban slap high nunku you the toad die become in pine had a cat means and rap poke what chiran. Không được dạy bởi màn chân nằm trong cõi để đất nông đau được bọc lộ hồn sáng cả đôi chữ được bọc ở trong phần bình rõ thay để dương hào tha chưa được bọc mùi ta hời đời xa chưa bật tết đàm biên và chưa thập bật tay tay ca này dây đây ca kịp sống con ở tầng lưu dụ chôn tầng lưu hạ công có đôi chia và chia bổ đoạt đặt tay to to su mà tệ nước ớt miên sẽ lấy phim nên dụ tự thoa xâm rạp bụ quạt nhưng mà bà nhà hà đây thì có bụ quạt trời rung phía bà dụ tự thoa bà nhà hà nông ca banh xâm lạp có bụ quạt trời rung dụ tự thoa bà nhà hà này dây bởi rừng prong đai này dây bởi rừng prey chơi này dây bởi rừng bà đặt thang có trời bàn kì kịp xâm cót gặp xâm lạp đạ cục tầng ớt nước hai đại dương bàn khuyên thà dụ tự thoa nông nông tự tì cảm ơn chưa dương cư trợ bàn xa lạp tầng sông cư xa lạp tầng bạc nịnh nâu sọc sọc mong chân chà nhập xong chô rung khai phần sân tụ ai bàn ni trên đợt bàn thang chà chà ọc con bong dương khuyên thà nâng tự tì cảm ơn chưa dương nâng bật tà dụ tự thoa bàn xa lạp bởi chưa bỏ rõ tầng ớt cư bàn đăng ẩm bì thạc miên dụ tự thoa nè nà quạt đăng mình ăn về hiên mình chơi mình tệ dương tập tạ khơi dù bị chôn cầm mẹ đã thoa mình chết đã cà phê bảo thà nắng cứ quạt bàn sấy khăng khăng thà dứt thoa bàn sạp hay hay dương tầng óc nia của bàn khơi của bàn lư của bàn đằng thà mình mệt tập tạ sạp nhập về để chạm dù chôn bảo thà nắng tệ dứt thoa cứ sạp dù hơi mình đai miên dứt thoa sầm rập chôn đong cua mình đai miên dứt thoa sầm อ่ะเนี่ยกรอยกรุบเป้แต่ล้างตลาดกายังดังไงเอาแต่เนี่ยมุ้ยมุ้ยเอาแต่ล้างตลาดกายคือบอดแต่แรงจ้องไงแรงจ้องไอ้ครูนไอ้เมียนปัญหาแต่ตลาดกายในซาแต่เมียนอำเภอปกหรือลุยพองมันจมปูไปเจียประวัติธรรมนักคือรองอำเภอปกหรือลุยครั้งจมในกรมเนี่ยประชังก็โดยเจียกรมเนี่ยไปเจียทางประไต่คือตายแต่รองโยติทว่าในซาตาตลาดกายคือกัดตกติดตามเนี่ยเมียนอำนาจ นี่ให้ได้เพื่อเอาเยื่อจะเสียเปลี่ยนหาจุดติดทว่าบานสลับเลยจะเอาคนเนี่ยต่างไปอะไรนี่ขยมจังมีสมดุลส่วนตัวบันนี่ได้ซาตะเคยในขนมปฏิกิริปฏิกิริย์นี่คือตายตาประรบปิดที่รุมเล็กควบกับบานสลับมันเด็ดกายมันเลยเจริญรัชนำตามูลเหตุไอ้ได้เพื่อเอาเนี่ยต่างไปจะจีวิคมันเนี่ยโจรวมตาบันเด็ดกายมันเลยนั่งบานเหมือนซอลเอาไว้เสมียบวันนี้ได้เพื่อไอ้วันนี้รุมเล็กในวิทยาเพียบหรือบอกว่ารัชนำกระปุ่นมนุษย์สลับรอทั้งไงในกัมพูชีมีมนุษย์
មិនបានអានឹងវាកើតជាចងល់ថាតើអ្នកណាជាអ្នកសម្លាប់លោកដិតកាមលីអ្នកដែលសម្លាប់លោកដិតកាមលីនឹងមានបុណ្យស័ក្តិគេឈ្មោះឬអំណាចធំប៉ុណ្ណាទៅអានឹងគឺជាអ្វីដែលយើងចង់ដឹងចំណុចទី2លោកដិតកាមលីគឺជាបុគ្គលតែម្នាក់គត់ដែលហ៊ាននិយាយការពិតទោះបីជាគាត់ដឹងថាខ្លួនស្លាប់ទោះបីជាគាត់ដឹងថាការប្រឈមគ្រប់សពបែបយ៉ាងតែគាត់នៅតែហ៊ានខ្ញុំជឿជាក់ថាមានមនុស្សមិនច្រើនទេដែលហ៊ានបលីកម្មបែបនេះមិនថានៅកម្ពុជាមិនថានៅប្រទេសផ្សេងៗទេលើកលែងតែក្នុងប្រទេសសង្គ្រាមគឺគេឲ្យតម្លៃទៅលើយោធាហ្នឹងយើងមិននិយាយទេក៏ប៉ុន្តែស្រុកយើងមានសន្តិភាពហើយអញ្ចឹង
អ្នកដែលហ៊ានប្រឈមបែបហ្នឹងគឺមានមិនច្រើនទេទាំងអស់នឹងហើយគឺជាអ្វីដែលជំរុញទឹកចិត្តឲ្យពួកយើងបន្តធ្វើសកម្មភាពបន្តរំលឹកក្រែងរកផ្លិចពួកខ្មែរយើងមានទម្លាប់មួយឈឺចាប់ឆេះឈួលក៏ប៉ុន្តែក៏មានទម្លាប់ងាយនឹងផ្លិចដែរអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យយើងផ្លិចនៅការពលីកម្មរបស់លោកបណ្ឌិតកែមលីយើងនៅតែបន្តធ្វើសកម្មភាពរំលឹករៀងរាល់ឆ្នាំលុះណាតែរោគជន់ដៃដល់ពិតប្រាកដមកកាត់ទោសទោះបីជារោគខឹកជន់ដៃដល់មកកាត់ទោសក៏ដោយយើងនៅតែរំលឹកអញ្ចឹងលោកបណ្ឌិតកែមលីអាចនិយាយបានថាគឺជាមនុស្សគឺជាតួអង្គដ៏សំខាន់មួយសម្រាប់ជំរុញឲ្យការតស៊ូដើម្បីលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យរីកដុះដាលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាជាពិសេសគឺយុត្តិធម៌ត្រូវតែកើតមាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបើទោះបីជាមានការផ្លាស់ប្ដូរឬក៏សង្គមមានយុត្តិធម៌ក៏ដោយលោកបណ្ឌិតកែមលីនៅតែជាតួអង្គនៅតែជាជាទីសក្ការៈបូជារបស់ពួកយើងខ្ញុំជានិច្ចអានឹងចំណុចទី2ដោយឡែកចំណុចទី3ចំណុចទី3លោកបណ្ឌិតកែមលីមិនត្រឹមតែជាអ្នកវិភាគនយោបាយប៉ុណ្ណឹងទេប៉ុន្តែលោកគឺជាអ្នកស្រាវជ្រាវដ៏ស៊ីជម្រៅហើយលោកគឺជាកុលបុត្រខ្មែរដ៏ប៉ិនប្រសប់នៅក្នុងការស្រាវជ្រាវហើយយកអត្តបទស្រាវជ្រាវហ្នឹងឯងយកមកពន្យល់លម្អិតឲ្យមនុស្សស្ដាប់ទៅគឺងាយយល់មនុស្សបែបហ្នឹងគឺកម្រមានណាស់អញ្ចឹងហើយបានជាគេក្តិចត្រួយគេនៅត្រង់កន្លែងនេះខ្ញុំមិននិយាយសម្ដៅទៅលើអ្នកណាទេប៉ុន្តែចូលយើងកលែកមើលតើលោកបណ្ឌិតកែមលីបានធ្វើអីខ្លះលោកបណ្ឌិតកែមលីបានធ្វើរឿងច្រើនណាស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ប៉ុន្តែរឿងដែលស្រួចស្រាវជាងគេគឺយុទ្ធនាការ100រាត្រីតើយុទ្ធនាការ100រាត្រីមានគោលដៅអ្វីយុទ្ធនាការនេះគឺមានគោលដៅនៅក្នុងការចងក្រងស្រាវជ្រាវអំពីការរស់នៅរបស់ជនបរទេសការជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់ប្រជាជនហើយអំពីកិច្ចការងារព្រំដែនមួយចំនួនទៀតដែលជាមន្ទិលសង្ស័យទាំងអស់គ្នាទាំងយើងទាំងគេហើយអារឿងហ្នឹងគឺត្រូវបានបិទបាំងដោយមេដឹកនាំដោយរដ្ឋាភិបាលហើយលោកបណ្ឌិតកែមលេខគាត់ទៅបើកអាហ្នឹងឲ្យផ្ងារវាដូចជាគេកំពុងតែផ្កាប់អារឿងហ្នឹងមិនឲ្យយើងឃើញប៉ុន្តែលោកបណ្ឌិតកែមលេខព្យាយាមទៅបើកឲ្យផ្ងារឲ្យមហាជនមើលឃើញអាហ្នឹងឯងដែលជាកត្តាជំរុញឲ្យគេមិនអាចទុកលោកបណ្ឌិតបានកែមលេខបានទេគេត្រូវតែក្តិចត្រួយបើមិនអញ្ចឹងទេនៅពេលដែលអាប៉ោងនឹងបើកគម្របមកមើលឃើញថាតើអ្នកណាជាអ្នកក្បត់ជាតិពិតប្រាកដហើយទឹកដីខ្មែរនឹងបាត់បង់ក៏ប៉ុណ្ណាជនបរទេសនឹងប្រមាណលានអ្នកនៅកម្ពុជាគេមានសិទ្ធិអីខ្លះពោះវាជាជំនាញរបស់គាត់រួចជាស្រេចទៅហើយអញ្ចឹងហើយបានម្ដងហើយម្ដងទៀតគំរូវីរៈភាពទាំងអស់នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យយើងខ្ញុំមិនអាចនៅស្ងៀមបានទេត្រូវតែគោរពត្រូវតែឲ្យតម្លៃលើកតម្កើងគាត់ជាវីរៈបរិសុទ្ធរបស់ជាតិខ្មែរគឺពីអំណះតទៅចាប់ពីថ្ងៃដែលគាត់ស្លាប់មកទល់បច្ចុប្បន្ននិងទៅអនាគតជារៀងរហូតបាទចាអរគុណលោកវណ្ណីងាកមកបងវណ្ណៈវិញតើបងមានអ្វីដែលជាដែលគិតថាលោកបណ្ឌិតកែមលីផ្ដល់ជាគំរូសម្រាប់បងដែលធ្វើឲ្យបងចងចាំនិងរំលឹកខួបគាត់ចនិចតើបងមានអីបន្ថែមពីលើវណ្ណីបាទជាគំរូវីរៈភាពរបស់គាត់ហ្នឹងគឺគាត់គឺជាមនុស្សមិនបែជាមនុស្សម្នាក់ទេមនុស្សច្រើនអ្នកប៉ុន្តែគាត់គឺជាមនុស្សដែលហ៊ាននិយាយការពិតមិននិយាយការពីហើយដូចលោកវត្តមនីគាត់បាននិយាយអញ្ចឹងមានមនុស្សតិចណាស់ដែលហ៊ានពលិជីវិតខ្លួនឯងដើម្បីបុព្វហេតុជាតិតែថែមទាំងដឹងថានៅពេលណាមួយគាត់នឹងត្រូវបានមានបញ្ហាដោយសារការវិភាគរបស់គាត់ហើយហើយគាត់មានកូនហូតដល់4នាក់5នាក់នៅក្នុងផ្ទៃពោះចា៎គាត់ដាច់ចិត្តថាគាត់ត្រូវតែធ្វើរឿងហ្នឹងគាត់មិនដាច់ក្រោយនេះហើយគឺជាគំរូវីរៈភាពដែលប្រជាជនទូទៅខ្ញុំគិតថាពិបាកធ្វើទាំងខ្ញុំផងដែរខ្ញុំគិតថាខ្ញុំស្ដាយគាត់ណាបើគាត់ដកឃ្លាមកចំហ៊ានហើយគាត់ទុកអ្វីដែលជាគំរូនៃការនិយាយរបស់គាត់ហ្នឹងគឺគាត់និយាយបានល្អណាស់ប្រជាជនគ្រប់ស្រទាប់វណ្ណៈគឺគាត់អាចស្ដាប់ទៅងាយយល់ងាយស្ដាប់អញ្ចឹងដូចម្ដងទៀតលោកម៉ាត់នេះគាត់បាននិយាយហើយគាត់គឺជាអច្ឆរិយៈមនុស្សសម្រាប់ខ្មែរយើងដូចអញ្ចឹងហើយគឺគេមិនទុកគាត់ទេនៅពេលដែលគាត់និយាយការពិតគាត់ដកស្រង់ចេញមកវាស្ដាយស្ដែងពេក
ធ្វើឲ្យមានផលប៉ះពាល់ខ្លាំងទៅដល់អ្នកដែលមានអំណាចអីហ្នឹងទៅហើយគឺគេសម្រាប់គាត់អញ្ចឹងវិរៈភាពរបស់គាត់ហ្នឹងគឺគាត់ហ៊ាននិយាយការពិតមិននិយាយការពីឲ្យគាត់បើកកាយឲ្យយុវជនខ្មែរយើងមិនថាតែជំនាន់យើងទេទៅអនាគតទៀតគឺគរុគាត់ទៅជាវិរៈបរោះខ្មែរដែលពលីដើម្បីឲ្យខ្មែរយើងជំនាន់ក្រោយហ្នឹងហ៊ានធ្វើអីមិនបាច់ពលីជាមួយដូចគាត់ទេគាត់ថាយើងធ្វើអ្វីឲ្យស្រស់គ្នាឲ្យក្លាហានអស់គ្នានិយាយអ្វីដែលជាការពិតលាតត្រដាងការពិតទាំងអស់គ្នាគឺរបបផ្ដាច់ការរាល់ថ្ងៃនឹងខ្លាចហើយនឹងខ្លោចខ្លាចឯងនឹងរលាយទៅសាបសូន្យឯងនឹងដល់នៅពេលដែលយើងស្រស់គ្នាធ្វើរឿងហ្នឹងដោយគាត់ទាំងអស់គ្នាចាចាអរគុណបងវណ្ណៈយើងឃើញថាបើទោះបីជាគាត់ដឹងថាគាត់ត្រូវបាត់បង់ជីវិតឬក៏ត្រូវជាប់ពន្ធនាគារដោយតែគាត់បានតែងតែគាត់បាននិយាយមុនគាត់ស្លាប់អញ្ចឹងគឺគាត់ត្រូវកាន់ធៀមចិត្តប៉ាសពត3ចាប៉ុន្តែគាត់នៅតែក្លាហាននៅក្នុងការនិយាយបន្តទៀតដើម្បីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងបានដឹងបើទោះបីជាគាត់ដឹងថាគាត់មានគ្រួសារហើយកូនរបស់គាត់ទូចទូចតែគាត់ពិតជាហ៊ានលះបង់ដើម្បីបុព្វហេតុជាតិឲ្យមិនគិតអំពីគ្រួសារនេះគឺជាគំរូមួយដែលយើងគួរតែចងចាំទៅជារៀងរហូតមិនមែនទោះបីជាដូចបានន័យថាអញ្ចឹងទោះបីជាយើងរកហេតុការណ៍ពិតបានក៏ដោយប៉ុន្តែកម្មវិធីរំលឹកនៃវីរភាពគាត់ហ្នឹងគឺយើងនឹងធ្វើរហូតដើម្បីជាការចងចាំនិងប្រាប់ទៅដល់ក្មេងៗជំនាន់ក្រោយបន្តទៀតនៅវីរភាពរបស់គាត់ឥឡូវនេះកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំសូមការតិចមិនត្រឹមតែឲ្យប្រជាជនទូទៅខ្មែរយើងចងចាំទេគឺចងចាំនៃវីរភាពគាត់ហើយធ្វើតាមគាត់ព្រោះយើងទៅចងចាំហើយយើងមិនដើរតាមយើងមិនធ្វើអញ្ចឹងវាស្មើនឹងគ្រាន់តែជាគំរូមួយឯងអញ្ចឹងយើងធ្វើទាំងអស់គ្នាផ្ដើមចេញពីយើងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងប្រទេសយើងនឹងទទួលបានសេរីភាពលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យមិនយូរទេនៅពេលដែលយើងធ្វើទាំងអស់គ្នាជោគជ័យនឹងមកកាន់តែគិតអញ្ចឹងសំណូមពរឲ្យប្រជាជនខ្មែរយើងនឹងក្រោកឡើងយើងមើលឃើញហើយទស្សនវិជ្ជាសពថ្ងៃមិនថាគ្រួសារខ្ញុំគ្រួសារអ្នកទាំងអស់គ្នាសិតទៅរងផលប៉ះពាល់ទាំងអស់អ្នកខ្លះប៉ះពាល់ផ្ទាល់អ្នកខ្លះប៉ះពាល់ដល់វិញ្ញាណយើងឃើញនិយាយសេដ្ឋកិច្ចខ្មែរធ្លាក់ដុនដាបមិនថាតើបងប្អូនគេបងប្អូនយើង 90% ហើយជាពធនីគារហើយធនីគារទៀតនោះមិនមែនដូចធនីគារនៅស្រុកជប៉ុនស្រុកកូរ៉េណាធនីគារសិតទៅធនីគារអាកបើគ្មានលុយបង់កាត់យកប្លង់យកទៅលក់ទៅអីអញ្ចឹងវាអានេះគឺជាអំពើប្រៃផ្សៃណាមិនមែនជាការឲ្យខ្ចីហើយដើម្បីឲ្យយើងអភិវឌ្ឍទៅឲ្យមានបានយកលុយទៅសងណាគឺគេរឹតយើងធ្វើម៉េចឲ្យតែយើងបង់ការថ្លៃឲ្យយើងអស់លុយច្រើនហើយគិតទៅពីរឿងបង់នឹងទៅអត់មានគិតពីបញ្ហាប្រទេសជាតិអីអញ្ចឹងនឹងធ្វើឲ្យប្រជាជនយើងលិចលង់ទៅកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរនៅពេលដែលឪពុកម្ដាយអត់មានលុយបង់ធនាគារអត់មានលុយឲ្យកូនទៅរៀនអញ្ចឹងចាំចាំគឺឲ្យកូនឈប់រៀនហើយហើយសួរថាអនាគតក្មេងជំនាន់ក្រោយរបស់យើងនឹងទៅយ៉ាងណានៅពេលដែលអត់មានចំណេះដឹងនៅក្នុងខ្លួនប្រទេសយើងវានឹងដុនដាបហើយប្រទេសយើងគឺជាប្រទេសមួយដែលហានិភ័យទៀតឧទាហរណ៍ថាប្រទេសកូរ៉េខាងជើងគេផ្ដាច់ការមែនប៉ុន្តែទឹកដីរបស់គេនៅតែគង់វង្សប្រជាជនគេចង់មិនចង់ក៏អត់មានផលប៉ះពាល់ពីខាងក្រៅមកដែរប៉ុន្តែប្រទេសយើងបើយើងខ្សោយហើយវានឹងពិបាកហើយនៅពេលដែលមានបរទេសចាំតែឈ្លានពានតាមតែយកអាកាសនៅពេលដែលយើងខ្សោយហើយគេមកចង់បានរបស់យើងទៀតអានឹងយើងពិបាកទទួលមែនតើបាទអរគុណចាអរគុណយើងបន្ថែមមួយម៉ាត់ទៀតទេចេះចាចាអញ្ជើញខ្ញុំមានសំណូមពរមួយទៅកាន់អ្នកនយោបាយចំនួនក្រោយទាំងអស់នៅពេលដែលមានការផ្លាស់ប្ដូររបបហ្នឹងគឺសំណូមពរឲ្យសាងសង់រូបបដិកម្មលីឲ្យប៉ិនវិមានឯករាជ្យចំណងឲ្យចង់កដាទីក្រុងដើម្បីជាការរំលឹកនៅវីរភាពរបស់គាត់បាទចុះមិនវណ្ណីអត់សំណូមពរនៅក្នុងរបបហ្នឹងគេថាគេចំទៅយើងសំណូមពរយ៉ាងម៉េចបើសំបីតែជន់ដៃដល់ហើយនៅពីក្រោយយើងសំណូមពរឲ្យគេគេរកគិតកោមឃើញផងឲ្យទៅគេសំណូមពរទៅធ្វើលោកបណ្ឌិតកែមលីហើយលោកបណ្ឌិតកែមលីអាចនិយាយបានថាជាដៃគូទំនាស់របស់គេរឿងអីគេធ្វើបាទ
Chà, ở con vật này ở đây nghĩa mà bong mori bên bong mori nhóm miền sầm núi trong su bong tha dương khơi than được nông rộ bọc còn nông bên tai tai chắp nâng cùng riêm sầm lập từ nhà đây để dạy cả vật ta hai tay bàn chia rộ bọc nâng tai tai chắp nhẹ để dạy cả vật đôi chia cầm dụ chân bả than hai bàn sầm lập bằng bật mọt sầm sầm tàu đã ban sầm lấp lục ở vấn đề cam lại tiệt ta hát ấy ban chia rộp bom năng chờ tết vừa bài năng bịa bốc mọc côn là tết vừa chả à con nên ngày ở nhóm sầm lại bỏ còi tết tha hát ấy ban chia nhóm tại để chơi room hay đam tròn để nhóm chơi room cây càng như sừng côn có đôi chơi chơi cây càng như là dụng bái cứ đam tròn một tờ bốn cứ đại ca tiện tiền trả lại biệt đồ nhóm nó cứ lục vấn đề cam lại nè dây bộ vận tích đó na tam bích nhom còn đại chiêm nút thầm đa đại nơi tẹt mơi côn đâm bay chưa sệt tray đại nơi không tại và lục bình định dây tới được than đó tại không nang nôn mùi đại dương ắt ban khơi bị phục kháng cự nơi sọc mai vàng mây tì chẳng tồn tại p đã miên cả bay sầm lạp lục bình định cam đây nãy để thưa ơi dương được đằng thả ô bị phục lục không có tệ bỏ dương nó cứ miên rương đo đo chấm lại miên rương đo đo dương nước mặn đo đại dương còn bông tèn rồi nơi không bị phục môi không có tệ chụp bốn cá nắng vi miên ở bọn internet đại dương ảnh mở bàn chẳng hết thôi dương đăng rương tha chồng cam bị chia dương đại dương còn bông tèn rồi nơi miên dịch đây sâu miên chia bờ tây môi đại chia bờ tây ách cha đại chia miên co nó lượt tức đây xin bờ đại chia bờ tây còn lại bao nhiêu rồi nơi dương khơi tha vi sóc son tập hiệp men tên rồi nơi bọc gọt đất nam nhiều nhầm phần ta đó về pratica để miên cam bay sầm đạp luôn đất cam đã được thôi ao nhôm đội ban đại than nơi không nàng nôn môi đại đại ba ở khơi tha chồng bờ tây bọc nhôm cứ cầm bông tay bờ tây chụp rốt nặng chụp nơi hai nếp hơi hay nâng bẩn to ở bánh hà nâng càng đặt thông nơi thay cao chắc mang chị đau chọn để thổi nhóm chụp đúng kịch ngã cây càng nghe sẵn công của đôi chị cây càng nghe này dụng bài đó rõ thằng ngày nâng cứ bắt tất cả là lúc bản đất nặng chàng chắc nghĩa mau sầm nua ở bản này bình thả ta rương nâng viên nơi tạm biên ở bánh hà hai tay ban chia được bọc lông nông bánh nâng tay ta chạp nhận giấy cả bất hỏi nâng sầm lạp chả tại sầm lạp nhận giấy cáp vẫn hay chấp nhận giấy cáp vẫn ta ai bọn ai đăng thật hay ấy bằng chỉ bắt buộc ấy đó của sa kê đi co chẳng là bọn chả nước nông là bọt mùi đại kê ắt chẳng ở dương đăng vì riêng cả khoa riêng cả kịch bọt kê á cứ kê ắt bên chợ ở dương giấy cáp vẫn tỷ chẳng ở dương đôi bàn ni còn ban được mà là chẳng tha kê còn bông tay cặp ở đường đường mình ao dương khơi mình ao dương đằng hay là lục còn đất vô từ ba chấm ho tới cứ kia ở sân bay chật tề chẳng kia trời ta sầm lạnh nè nâng ngày kia trời tai ở tục bắt tục cặp nè nâng được cái chập mẹ nè nâng rồi bị thêm xem xem để tới kia ai tự thôi bán kia ở đường như tai tề bữa ấy bị chửi đường đây đồng bay ông này bỏ kế đồng bay cả bất bằng được hiệp từng vừa ạc rõ nâng từng vừa tôi chỉ đất để kia còn phông tại đá còn phông tại thờ bởi mà nữa ạc rõ kê mình đai cho bằng hai nhạc luôn kia ạc rõ thì chẳng kia chẳng bật bằng rừng là bỏ kê nâng chẳng để dương còn bông bằng hai đôi chí dụ bị chuôn bị đa thòm chiệt bây chờ nó cảm bị chưa còn bông bật bóng bạn đã tham còn bông tay tích tôm à các sự thiết bài bố vì chưa bảnh hà đại bạc bóng nó thôn thiên thòm chiệt chẳng bê đã quát này dây bị cáp bảnh hà nơi rừng thòm chiết cứ bộ tự chật tầng ọc nâng kê cất tha nâng cứ chân tự tân co bỏ kê đối xa kê còn bông tự rộn cặp bóng phai dốc bay từng ao nước máu thưa chưa pho chấm nành máu thưa chưa miên bàn lôi cạn rốt nơi không còn nô muội đại chiến đã sẽ thay đã hời nhưng cái ắt qua đường rừng để bắt bóng đường hà nhập hay tìm bộ đội cái cất tha từ cái bàn lôi hái ngay cõi cái miên sinh chiết cái miên passport cái trong từ luôn nơi bờ tây nam cái bàn này cái ắt qua từ bờ tây cam bị chết tích toa mày nhưng chứ bị chôn bị đa thôi mà chết nè đặt tích toa nè để rồng cướp cứ bị chia bộ đội để rốt nơi không nâng đam mình ai miên ở vậy đã hoa trên từ cao ban nừng nâng hai bàn quạt giấy nó phải để quạt giấy cứ kéo sợi bài chất cái bàn thổi bạc quạt nâng hai bàn phụ quạt tha tụ bay chỉ quạt sập cả đời và sao chừng ban thì giấy cáp bớt tụ bay chỉ sập tận tay bớt sân chỉ mình ban thì giấy cáp bớt rồi nữa vì ở miền ở vậy đại chi ở pha bây giờ sầm rập bớt tay cầm nát được bạc luôn sầm rập con trai chấm đón cai có đôi chi chui sợi sang này bớt tay cầm nát được bạc luôn ở miền tây phù bạc luôn chẳng hay đại chi cùng ru môi đại dương khơi thai dụ bị chôn từng ao nước đại kỳ đại bộ quạt giấy hai tay từ rôm cua hồ nhập hai nhập hơi đôi chỉ nhận để dụ bay chẳng dương mơ tơ cậu nặng bạn để dụ bay để tay thôi sẽ cầm được phim từng của má tay cái ao miền dưới đấy phim không can để chơi không can mình chơi sầm lên không can đi côn ở làm bấy sẽ tháp bận nào ở bận tê môi đại chia bận tê bị chia tập bận tay đam miên thà ao côn sang được phim cụ từ tỷ tay cả mình chơi sầm lên hay chặt kê nắng
việc so mà hai cái khơi thác tập tế nâng chia tập chia tập tay ọt chẳng bàn chơi cọp bông tay như dây thác à cho tập thoa sừng công việc cả miền nó phải đã cho tập thoa sừng công cả miền hay chưa ăn đông khnề giấy nhưng ăn đông khnề tiêm tí nhưng ăn đông khnề bằng hai à cho tập thoa nâng việc cam tay ca chia bằng to tiếng hay về chuyện riêng đã thôi dừng xăm mai nhá lên lên đăng tháo ở riêng nâng chuyện riêng cho thoa thừa dừng xoa mẹ đôi đôi à riêng dây cáp vẫn nâng nó không có tế cả đến không có tế chỉ bốn cái chỉ có tế đại kia vì ăn lợn mà dây chỉ có thiên ở bát không nâng đây cả máu chia sẻ chạm thoa đại kia bằng cáp ai con kia ai sừng công kia dây cáp vẫn nét đăng nam kia dây cáp vẫn vì chỉ riêng đại đại cáp máu chỉ riêng xăm mai từng dây cáp vẫn hết có tế chỉ một đó là nữa hay dây cáp vẫn trở bàn rồng hết ai dừng trở bàn to vì trước trên cây mình tên á dứt tình chiêm kê đại đại dương cùng phong ta mà đại dây thạ dương ta nón thì dây cáp bệnh với dương đôi chỉ không ai có tới chết hàng mình tên thạ đó là nạn khan đi hay dương đâu tại nón thì chạy cái đường dây cáp bệnh với chỉ đường sang mang đại một lúc tư tư từ dây cáp bệnh ta đường dương bị chậm lại có tên dương bị chậm lại hay ban chặt ban cho ban thợ ba sự ca một chuôn dụ một chuôn và chia của rọt từng ó nâng ai để sang tay ta đất nom đòi rồi bỏ khóc khẩn bộc rồi lui sức chờ đất đồng bay tầm miền bang krom kru sa khluôn chẳng bảo xong chỉ bảo tê nâng chỉ bảo tê đai cô mình ý bảo tê đai mình miền sẽ phép khăn ông ca bình chanh bảo tê khăn ông ca hình dây bộ chướng ó bảo tê nâng thỏa mà đa tê bộ khi bảo hát nâng tờ hình dây đi con đồng bay ở miền đồng la phép đồng bay ở miền dụ tật thoa sừng công đồng bay chui sợi sẵn nhẹ để rong kru hê bọn ta bắt tay dương chỉ bắt tay bị chia tập bắt tay trong những ta tình dây bữa ấy bắt tay bị chia tập bắt tay nhưng mà chia bắt tay đại dương nên sức không cần dây ta bắt dương dây ắt bám to từ dương đứng dây lực trường dây trâu dây em dây o hạ tầng khơi đường đang ắt rõ hai dương tình dây ắt rõ đại biết trâu ở dương mới tới con từ tầng tâm khi đường pi thay thay nắng ốc nhà mà nè banh sầm lấp chỉ vật một đạo pi nè ở miền đặc nó ta như bữa chuyện đại dây đường thò mà chết chặt khi bắt tầng tay như cả co ô khi châu lan biết chia được phép ắt rõ bạn nè vì chỉ lúc phép ác lọc mình tên đại dương nơi tin đi hết đại dương mơ nơi ti chồng ngay đại dương mơ khơi tha vì chỉ riêng đại bờ tây dương còn bông thẹn đồng đạp hàng mình tên chẳng bàn trời cả dương thả mùi miệng mùi vị những ti slap của dương trời tận những gì cả vẫn đại đồng bay bắt đầu ai sừng cung dương đứng phát đầu một bên tại sao sừng cung bao dương đứng kịp ban bất mọt bất tự chịu bất này ai dương mình dây hay trong dương trời tận dây mọi tổ ác nè dương dứt chẳng kê mình tên mà đo sờ mai và chạy cái tên và chia nơi dương nơi dứt chẳng kê nơi tại ai rừng dây cả bất cả pia trâu bị đôi vì đôi của bạn bên tên nó chắc ban dương trong ai từng ở kia nữa nghe bên to dây đường lo dây cặp vật hai chui sợi sợi nhẹ để rong cuốn được ở một bên chả chả ở con bong muri ngày bạn đi nghĩa mà bạn đi bên ta bạn đi và tòa bị bạn lấy bong muri bạn lấy là ngày bị tham mưu hai tay bạn chỉ còn nhung bên những tay tay chặt nhận dây cặp vật hay đôi khi cá sản lập được một đợt cam lấy nó cứ để xa tập bắp bò phò bị giỏi kê chả để được ai kê để xa bắt tay cam chia dương mũi chân nó cứ tụm loạn bao cả sau chia bờ vật cứ kê cả họ kê chi tiêm lẹ băng này riêng đôi chỉ cả cả bóng plan bay chơ cái khóm đam đam chơ ấy bị mục bên băng mục của mọi dương đăng thà miền cả cả bóng plan bay chơ miền cả luộc sạch à ao bỏ tê hay chẳng tới bóng plan thuần thiên thòm chết xem xem chẳng hai bàn chỉ kê chả tại chặt nhẹ đang giải gặp bất để sao tại kê trơ ca ao bất tê cả một chia nắng cứ còn ao miền nhẹ liệt đang ông pi phiệp ở cọ này cầm vô sao bảo kê hay vấn đề bà sân chia bài đi không niêm vấn đề chia dụ chốn á tai dương cua bẩn to này dây cá bớt rồi có cua bẩn to cá pia tiệt ở quân vì cho bà chia trơn dây cá bớt đấy quân này nhầm trong từ từ sử dụng hàng đam để xù bong sấy mình nhầm trong và thêm mình tích gì vẽ quân chỉ muốn hẹn ấy bàn chỉ kia châu chật này dây cá bớt lấy dương mờ làm pi chất tơ sạc robot bị chỉ chuẩn khăm ai anh tịt tá tùm nô robot bị chỉ chuẩn khăm ai phải cho bọn nó quạt trộn chất vậy bởi clip tiếp được viên ca an nâng ca snap dương mờ khơi thả bị chỉ chuẩn khăm ai trộn chất đập tràn chiên cá bớt nẹn giấy cá bớt mềm miên tại lúc được cảm lây mềm miên tại dụng chuẩn miên đa thôi mà chết đi miên nẹn giấy cá bớt tràn ta còn là thà ca giấy cá bớt được biết muốn sauce bò sò, cù sauce bò sò ấy chẳng chỉ đạp anh em biết rất là chỉ cáp hơn, tay xu thì bây giờ rất bị ắt bây giờ, hay vì bắp bò đó robot không không bình ắt, bị ắt bắp bò, chẳng có ai gì ba mà sợi nó cáp hơn ngon, vấn đề nét đen gì cáp hơn, hay bắp bò từ đó bây giờ robot mày được nom này không bình, vấn đề về hơi bây giờ ai bị chỉ riêng, nét gì cáp hơn ngon nên cứ trâu tay chịu mốc gì nhà này cá cầm chặt chảo robot phụ kệ. Anh em tìm mùi hay dương mưa con ông bộ vật ra khmer
dương chăm ban chập đam pì ca co ca dương tự ban ai kri làng vĩnh những cứ cày bị chăn một con phục vụ nói là sập bay máu những khơi thả nhẹ đài chìm mốc xin nhà đại kia thời cầm chăn những mình men những gì cả vật thể cứ chỉ nhẹ đi quân nhẹ sờ xây cả vật vì phố nó không sao máy ca những cứ à mà show bay từ tour sầm lên những cứ việc miền cảng bà chẳng phụ quát mình nghe sắp sầm lên vật vì nhẹ vừa à thật thì bài vậy, còn tai quát nghe những an, quát an cái sai quát an thứ nào ở đây, tai sừng cung bay cho bón ấy chia sẩm máy bay chạy cà bị chia, nét đại này dây cà bứt hai cái trâu, vì sọp từ nâng ở vây đại cà làng men, nét nâng ai nhưng khai chia, menu sầm khăn ai nhưng khai từ chia, bọc cô đại ai chùm rung nhau chia bờ rót, quát cào cho làng, giống nó bây đại dây cà bứt hai vừa chia bờ rót còn chè chua cào cho làng vì chỉ cứ thằng nào robot đại cả. Chẳng hãy bán chí kê chặt tục thả nẹ nâng chí mục sử nhà nâng cả công tích. Hãy đấy, à lấy dương mơ lúc đất cảm này mà thêm tích chết chọc. Lúc đất cảm lấy, bà dương dây ổng biết tự tự phiếp cho bạp. Ta vô cho bạp ấy thì chặt quát à. Bà quát dây tự cả bất hái, miên ổng nàng ổng nàng, miên phọt tàng, ác áng nàng bị cao hãy quát ổng dây ổng biết ổng. À biết xâm đây, ác xa là thó cứ ổng miên được nông ngọt, quát ổng miên được nông chật quát này, quát dây. Đào cáp bật hay miên sờ là thó hay miên ẩm nằm nằng rừng mồm tiệt chẳng xua là do tận tập phim chắp bắp ấy do chắp bắp nát thì chắp quạt má này chẳng hay miên chiều bài mới cứ sầm lặt tại mà đó nhé anh em chẳng đây lại sầm nua đây xua hạt ta dương cua tại này cáp bật đó chẳng dương xua bình thà ta dương cua ta hốt bài thì ớt sải bà sinh chỉ dương nơi ta hốt bài thì cáp bật về nơi thực dương cáp bật dương nơi thực thử tại đằng chẳng bởi chúng hoạt đăng ca bất xua thầy dương ai ở hữu ban đây là biệt mệnh hữu hoạt đợi bất phát này chẳng ca như dây ca bất có phần tác cho mình đặt bình tục từ lơ chìa bọt khám ai đại quật của buông tài ru nơi khăn trung đại bọc đại ca kia của buông đại quật ai như dây khăn ông cầm rất nám mua dạy quật mà có phần tác nhẹ để nơi cây bất tế rưu còn nhẹ để mình lắp tập hiếp nó khăn ông ca như dây cứ dương như dây nó lơ bằng đai sẵn cung Facebook đó lơ bằng đai nhảy xinh xinh cái đó đập bây bình dưới các bố rốt hay bằng hai ở cái ở bộ rốt còn mưa khơi thả ở vây đại kỳ cầm bộ ngàn vọt nâng việc ập trời tì ở vây đại kỳ phương nâng việc khó chè ha nếu bây đại việc khó chẳng việc phương ở bạc bò đọt và giáo chiết và giáo sừng cung được biếp nì chẳng dân thử tài nôm khá niên dây đã bây cái phải bắn đắc chấm sừng bộ mùi thả bóng phố đại này dí cứ trâu xa chốt chú mùi nâng phó tang bài lạc nạm chí sạc nâng bài tốt sẵn nạm chìa hay mà giang vinh tiết cứ trâu sạp chụp chỉ mui nâng cầm sờ thôi nâng gì chỉ viên cái chỉ phẩm ấy anh nâng vận tải miền này chỉ phẩm ấy anh nâng khi chỉ riêng một cố lệ dương ở chặt tục hay khó có vận tải can thì gì ca bứt từ sạp chụp chỉ mui nâng riêng bay giang nâng đại lục được cảm đây còn bàn pháp thác ti mui phò tang chết lẹ chỉ lẹ phần nào bị chia sẻ ti pi cầm sờ là thôi ti bay thì gì ca bứt nâng cầm đi lại để miền ca phải lại cứ dương ai đa tam còn lâu lục được cảm lấy nâng non phò bây giờ cho can này đọc bản ấy nó bây để dương gì bài nâng bản cha ở con vật này, bắt đầu dương nhận được được dương ở tạm một tục tịch nông bắt tay cam chia tế để sao tập bộ quạt cầm bông tại tu cả phải khát bàn tay dương cha đại chi cơ khmai tăng ở khnien này bàn trên khảo bắt tay khmai này khảo bắt tay rót liên nè dương còn ta bởi dương còn ta châu ruộm gì vậy cả bắt tăng ở khnien nhom cơ tha vì ở ai ở miền ai bà ấy đại dương còn ta dây hướng bắt đại dương bàn mưa khơi nè tại đời xa tại phụ quan môi trường nguồn quạt cái thảo quạt quạt máu khéo bứt tê quạt trong ao ấy quạt mình trong ai bắp qua của xa bỏ quạt quạt mình trong ao ấy của xa quạt không bứt tê miền bắc nhà bóc ôn kết bẹp đi khỏi cứ dương miền ảo cả ban mình trên bứt tê nơi đường bứt này không bứt tê cam bứt chi á cứ dương cua tại gì vậy bị pro can nè ca đại dương gì vậy ca bứt này không bứt tê cam bứt chi á cứ dương ở ban đặt mình tốc tới lơ cua xa dương ấy cứ dương cặp bông ta chui của xa dương cộng ai bộ quan đông group to tiệt chẳng ca đại dương châu luôn như vậy đừng ở kia khi chúng ta việc mình men chỉ ca đã sầm biệt tại ao nè đại cổng tại ruộng đại khung tế cứ dương cổng tại chui bộ quan dương men đọc ca khung ca như vậy hay dương vậy cam đọc biết na vậy ca vẫn cứ đôi vẫn nên được la chẳng cứ dương thời tầm miên phò tang dương miên hay à lấy phò tang dương bạch và bà hỏi được bên sân chơi được bóp con làm bên cái thua ai khóc dương khơi style bất chia bờ rót khơi na dương cron tại dương nỉ dây ở vai để dương khơi miền tây khó hay bằng ổn chẳng nhom chia tập tụi hay tập tụi tiền không ai bằng ổn nhà này cả tế nữa
dương ai trên mà khẩu tế ba này mình tha tam một biếp na bây giờ dương trên hơi kìa chuẩn việc luôn chỉ cả mà luôn nơi được có cả một với cả đã cứ dương thời tay thì dây bị ắt khó tệ nhưng dây từ đại từ đại chẳng phủ dương thì dây đương cha xong bật xong ai bon vấn nạn cha miền ấy bật thay một tay lơ bật hiện bọt dương có đôi chỉ sầm nụ ở đây nhóm bạn xưa nâng ta dương cuốn tay dương thời tay dây gặp bất dân chân tay cá khi mình ai thuê ba dân bán vận tải bờ dương thì dễ từng ốc nia chân tay cá khi mình ai thuê dân bán thì thôi ta có từ mà rau rêu bị nào từ sầm lót bị nào ba nơi pin bị tê khi dễ từng ốc này chẳng nhưng tiêm tia thay dương bán mình nơi cao bị tê hơi nhưng thời đã thuê với đã chui bị tê dân bền hay rồi lo mà phần mặt hai đấy nhóm đứng cứ đáp bàn ông nào mới nói còn dễ tha ประเทศจนกัมพูชากลางยืนมันแม่นสิประเทศจนเอ๊ะจนชื่อกัมพูชาติเต้ผู้บ้านคลายที่ประเทศจนเวียดนามเอ้ยอ่ะปัจจุบันก่อนยืนนั้นคือเข้านึงเอานิเตวิธีฉบับทั้งตรงหมองผู้ถ้าประเทศจนขมายสังเกตนากระดอยก่อนมีดาวกับนาที่จนยึดขมายอุทธรณ์นั่นอเมริกก่อนที่จะอเมริกปัจจุบันจีนจอก่อนที่ขมายจึงประเทศจน ดาวกับนาขมายสังเกตเกิดเกิดเถอะพุทธยังพลาดที่หนุ่มน้อยโดยยังดาวอัธยาธานในประเทศญี่ปุ่นไปกระไรจังยังเนี่ยตัดสัญญาณจีดยังการประพุทธศาสนามินชิมจวนจิตขมายการเซอร์ปรามให้ก่อนยืมบังเปลี่ยนมันดังไทยก่อนจิตจนจิตขมายหรือก่อนจิตอะไรยังแบบนั้นปัจจัยปัจจัยยังเนี่ยเนี่ยยงบักยงจิตโกนบักก่อน จิตใจหรือบกติดตกหนาได้นำมีนมีนปกให้มีนจิตตานี่ยีอัดดังดอกดังมาภัยจังยมอ่ำมานะบักยมจิตใจหรือบกติดโกนบกยมอ่ำมานะจังไงยมสนมปอไอ้ไปเจอจนขมายเยอะเนี่ยเลิกลาเกณฑ์นี่ยีนี่คือเกมแม่งยีจิตซะบ่ยังเท่าไอ้ประเทศจิตบ่ยังนั่งเวียอับเอาในแต่จัง ยังกูตัดเนี่ยเลยให้มูเทียคือยังพัดดามตือเนี่ยดับบานรุ่นนักเขียวบทเตมีนสังเกตเกี่ยวกับดาวสังเกตขมาดาวยังบานรุ่นนักเขียวบทเตให้บทไทยยังเหมือนบานช่วยเจียเตยังก้มตือ
cho đại cho chương con trò phụ chân đại cai vì ẩm mát nè dương khuôn ai luôn nơi bất tế sở rầy khơn ca luôn nơi bỏ khuôn ai nâng toa phong khơn bất tế kê luôn nơi đi chùm ra nhàng nà phơi khăn nò bộ phong đề rìa xa tốt cập hiếp à hà tốt cập hiếp phơi chật mình tì bẹt dương tờ bẹt kê dọc chật tục đặc anh chân dương cua ta khám mát khuôn ai phong nơi bê là dương hà mọt đi con trò phụ của đại ca của mình đi nâng ở là môn chốc ban chốc tờ môn phong đài lúc mình nhé sạc ca đâm bay được gặp bè khuôn ai đâm bay được cru xa khuôn ai nâng là mồm đâm khuôn này nơi bê đà kê lên miên thôn thiên mà phá đo tao dưỡng kê nâng bà lên đôi chìa bà chìa chôn khám ai dưng chân anh chân là mồm nhạc khuôn mà đâm khóc đâm trời cho ruộng sá đa bà tê dưỡng ở miên lật thiết chìa thập tay bật bật gọt phải dưỡng sáu sá đáy nè bà tê dưỡng cứ chìa bà tê đã chắc chắc bị đa âm rồi cô bởi tế phát sinh cái đa thả sinh nghiệm áo cơ nhóm đấng rất là khó nhóm đấng thật tất đây khám ái cái chỉ tất đây sử văn lập phùm và tất đây khám ái bị muốn thông nè đôi dương đơn giá vậy tất đây sử văn lập phùm hay chôn chiết khá lạc mình toàn đồng miên thông khả năng tu sử vọt khả năng tu sử vọt tì đọp tìm bố này nâng bởi tế khá toàn văn ca lạng khả năng tất đây sử văn lập phùm thông đại sao tại tất đây rồi bạn là phụ nữ hay bạn là chiết sạp xem xét cái trang bàn được thế giới ở những kết mở nơi gre nơi chụp pon nơi ná còn mấy cái sự thiệt đại mình xây trai pro rồi chờ nơi không là đồng bon à gì và dương của mà thế năng thế cứ việc nói pho được ở tam bị cua thon mà chiết buồn đọt khi nào mình pa mà đòn cho chu dạng chớn à luôn thế hấp bay buồn hay xua tha nơi gre nhưng mà bệnh nơi chụp pon nhưng mà bệnh mà ngày chơi đây cũng mua cũng pa đòn hay xua tha bất thế kia nơi đời chìm rán, phơi khăn áo kia nơi đời ỏ, kia kia nơi đời phù, anh đang hay biết sai ở trên khơi, ở dương khơi tha, bất thế môi đời chìm rán được bán, anh sai được lời chia chôn này, ba bị chia chôn cái khoai khoai bị bất thế chia kia cái dốc chia tục đặt, co sang bất thế, hai cái miếng nát đất non đã cất, thu sụp bớt đi chật thoa, dân bị tay mỗi khnì, hai bị dương miếng là mê đất non này trao một tiệt, rồi bóp lại ca hai hai dương khluôn ái nè chỉ cao sạc ca ruột nơi nó không sụp cung nâng ạ bởi dương nhà là lớp dương đang khó đang thở dương chui khí nha tầng ọ khí nha tới dương chỉ nha ca chỉ cầu bởi tế chiết được luôn dương tầng ọ khí nha ấy dương mình bạch ơi thật được nôm đây mình bẩm ra riêng mình bẩm ra chiết bởi rốt mà ca chỉ cầu đã dương hay dương luôn krap ở kê chi kê chuan rốt thang ai chân nhưng cơ tha bởi tế dương á viên nâng viên nha không thang ai nào mùi mình khan chân bay ở bờ tây dương đi chậm rãi hơn những bờ tây chật khang khò khai bờ dương lưu ra để dương ở khnien nâng ạ chỉ cao sạc cá nâng ở khai chỉ cao sạc cá là o từ mép tuần cung từ mép cru sa ai bờ tây dương viên nâng đi chậm rãi nơi bờ tây kề và có quân chờ cha ở quân lục ở vấn nạn để xa tại bây bây giờ dương có chật mò đòi tìm chọc đấy hay muốn được mình chọc ta lục vấn đề miền ai làm nhà từ phía bờ bắc của rừng của miền ai bắt tham từ nhiều thiên bát dương ấy cha khi xong bắt làm nhà nửa bị đại lục được cam lấy của tài tình gì cứ trai đại hai bắt đầu tự cứ chỉ trai ngộ miền tây cái này của trong đặt sự tệ từ căn dụ chuẩn thà bờ sân chỉ dương luôn nơi trong ca chốt nhom ta đại là cũng thật ngày nào mua dương những đôi trai để chụp chuẩn chẳng chắc hai trâu tại hiên rơ bồng ra rơi bom ra trên pi bom này khang các bạn ba bùng nổ tê mình tha nhẹ tôi nhẹ thông rứa có số bay tập sang cái đây anh ấy dừng gì ở off chỉ chạy tập đó số bay tập sang cái đây có chỉ chôn rồng kêu nơi là bom này đây buổi ngày nay dừng khơi bom ở miền này tha miền nó vọt mũi ở nó không bắt tập bom tập sang mà ong thì môn châu rùm nó không cam thì lục lực khúc lục lực cam lấy tàu ban bị chào atka nó cùng riêng và đánh trên pi bom ấy chỉ đang thế nhé chúng trâu tài thua chỉ trai để hai bỏ prátức từ căn sợi phiếp từ chỉ vật nhẹ thay thân à thay thân ô nâng miên sợi phiếp sắc xong chi mà chắc nơi đàn đấy sơ văn ập hùng Campuchia bạn chào con bạn ấy bong mô lý mình em bật tham lợi trên bọt dưỡng nâng bắt đám nhà tới bong bộ bây giờ bởi vật mai chà nhìn khi nhóm xô mời bong bộ từng ốc ni khá hàn lãng chà
dương mình ai nơi tại bần to ao tục prui để dùng để cầm sát luôn thà nên cứ chỉ cầm rồi bỏ dương tê dương mình trở đây đua lưu prom bị khẩn bạn nâng mình to tê tê dương trở tại ngược mò rư bầm ra chà đi biết sau chặt chặt tay nhà dưới thà tin nam miền ca chỉ chọn tin nút trở tại miền ca rư bầm ra chương bớt sân chỉ khơi rư ở chợ tự thoa nơi chợ tự tay dương dương trở tự chô rùm rộn chợ tự thoa ao nhà tự chợ khang dương phong đa tư và mình chẳng tế ở chợ tự thoa nâng viên nâng chlon máu luôn dương nơi thay nam mùi mình khàn chương nhâm sôm lực tức chợ ở bóng ôn tầng ao khnông nâng cà bớt tế chô rùm dục rụt dục rộn chợ tự thoa tầng ao khní hay như dây cà bớt tầng ao khní hay chút tự khní mình to đầm na tầng một tầng ao khní hay rồi thay nâng dương nâng ban chúc chơi tràn mình tên còn là tha ca thôi bỏ chương nâng viên mình toàn đo chấm nọt đài ở cột đào mùi và nâng chấm xong có mọi bóng bốn bạc thực chất nông ca ở chặt rửa cầm riêm rửa không được hiệp nào mùi lấy xong bóng bốn bằng to ca lực thực chất khí to xú tạo đo chấm nọt mùi đầy dương ai chưa tự tôi chụp chơi chà chà con bóng mùi đấy bóng văn nạ mình ấy bật thái em xong ở khlay khlay bóng bà chỉ trong khá nhưng còn là trong đất mà đây chỉ trong dân tu tới đó nhưng thời trong chăm thà là khi chỉ thật tay rồi tiếp cứ dân xuân ai chỉ nhận dầu máu ắt miên bỏ tế nào mà chùa dân bàn tế hay đôi lớp ưu cho tam bà tế nghĩa là bắt đầu bị rồi bỏ đại ca màu từ đấy dân ưu cho được dịp tế cửa rẽ tế Philippines với cùng tế xây xây tiết là khi nhầm chăm mình ở tế ở miền bắc tây na khi mà chui dương ban cài từ pì bị chia chôn dương ngược ở địa thế tôi cái này hàng chữ ở cái này hàng thấp bóng còn từ tua ban chuột chơi là hồn mà đà lấy đi chấm ra anh phải chỉ bắc tây mùi đại ở miền sẽ được cách cầm pu nơi là gì mùi đá để những con có ở đây xa ta ca rư mầm ra trên pin đầm trượt ra bỏ bài cả hai ca ở rư mầm ra thằng tiệt vì đại trên pi dụ bị chuẩn dù bị chôn dương nhưng cái khuyên tha nhà đại ban riêng sâu này sọc mai nó cứ cột ớt miên tranh ra cam một hiệp ấy chia cùng rú xử mẹp ấy và chia chôn dương đa tà nó như tờ xong xử nông bơ còn ngược lại còn nhẹ mà đây là chùi xử lành của tế chiết làm bây giờ là cột mần thân được dương to luôn nâng thể là câu dương trai dương ở mưa khơi tha một phay sam thuộc nam tiết và dương mình đôi nhập con dương mình đôi cái đấy cứ dương đôi mình làm cái diệt khang dương thay mà lệ ấy kêu luôn nơi ban giang sóc sàn hay chụp lại để tập tiết mai dương chia tập đây thì bạn phù mới dương luôn nữa bạn dương mình to ai chôn mà khắc đáp tội còn do một tê dương thôi chia thuộc sự bạn từ nè phụ quạt từ mà khắc đáp tội nhưng anh chơi nhưng mà chia trong khá nhưng đồng lực với tha ở miền này na chui dương cầu bì dương không ai để làm chân bị dương không ai từng ngóc nía phu pía to su từng ngóc nía chơi dùm nhé nâng từ tua ban được hai năm mới chạy chơi mình khả và xong ở cồn cha xong ở cồn nhà tầng bảy cha tại bàn chấm nái pê toa luôn để cho bọ sai này không tiền là bọ dương hai ngày này cứ nhà tầng bảy nâng cứ tha rồi bôi mình tan đôi khang cả đấy cứ ra đôi vị thi lộ vấn đề cảm lấy nó cứ miền phiền khăng tiệt phần tai tắc chặt này dụ bị chôn cái đấy dụ bị chôn chụp con nó khăng chiến phiền tiệt chả để vừa ao dương để thắc nhom để sao rồi làm đấy nhỉ có châu ruộng chả bị chậm ngay chụp bùa dụ bị chôn cái đấy nên dụ bị chôn chụp con khen thà mùa đi dạng này cứ quạt stu mình tên chả pi pi cam bị thi muối tới cam bị thi muối cứ miền nè châu ruộng cam từ chợ đi bằng hàng ở khơi thà khăm ai dương để cày sọc tầng ở cổng phong tại châu ruộng như vậy cả bật đập bay chui tới đó bị chia bật khăm ai để không bị cam bị chia một nâng ở bên trong này cam bị thi nên nhóm của sông bằng hàng cả thưa bị thi sầm phôi ở sập hiệp mình đặt cam lấy chả nực dương đừng thưa để không ngày ti mà pay bầm bay khai cả đa chín năm pi bọn mà phải buồn đi để chấp vì mau buồn bực đó mau bị để xem để không ở tì còng Massachusetts để dừng ở thôn để không vật không sợ đấy sừng khâm tháp bóng bồn khăm ai từng ao nâng cho ruộng lá cho ruộng từng ao khnien để không cam bị thi sầm phốt vấn đề sự việc cam này đi đại cha cha xôm ao côn đón nhận từng bay để ban chấm nai về về lìa cho ruộng để không cả bỏ sải khiến bắt dừng ngay đi cha xôm ao côn xôm chụp bao xôm chụp lìa xôm chụp lìa